May be a shining light to the nations, a shining light to the peoples of the earth, till the whole world sees the glory of your name. May your pure light shine through us. E ui lava ina tatou i ai taimi ua faapopoleina tagata o le lalolagi, ae faafetai i le Atua, e le o oe se tagata popole, auā o lo o manatu mai le Atua ia te oe. E talitonu foi po o fai sou tui pe le i faia, o la e a i ai le alofa o le Atua, ua lava lona alofa e siomia puipui ai tatou. E tele lava ina ou faalogologo i faigalotu. Tele o faifeau e manaia le upu a le Atua ae a tautalagia, ia ona faaiuiu loa lea falo loa agai tui. O e fai tou tui, o le fesoasoani e aumai e le Atua i fomai mo tatou. Ae ou te manatua pea le Salamo e 121 e faapea, E faasaga e oo mai te mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai ia Ieova lea o le na faia le lagi ma le lalolagi. O le fesoasoani la le tagata faatuatua e le mai le isi tagata. E le faaauala mai e le Atua i se fomai se fesoasoani mo oe. Seiavagana lava ua e le manatua le Atua i lou soifua, ma ou mamao ese ma le Atua i lou olaga. Ia ona aoga lea o le fomai. Amene. Amen. Faigata ia ona talitonu loto o tagata, leaga e fai mai tagata o le fomai o le poto na ave i ai e le Atua. Leai, i lou talitonuga, o le poto lava na saili ai le fomai. Leaga e fai mai le Tusi Paia o le poto o le lalolagi o le vale i luma o le Atua. Ae ua fai Iesu mo tatou poto. Amene. Lona uiga pe i ai loa Iesu i lou olaga pe na e aoga pe te le i aoga pe te vaivai, ua avea Iesu mo tatou poto, ua fai foi Iesu mo tatou malosi. Amene. Ua leai se mea e te le toe mafaia, ua e mafaia mea uma. Faafetai ai i le Atua i lana tausiga i lo tatou aiga o fea lava sa e i ai. E tele foi faaliliu sese tagata, nisi foi o auauna. Ua ou taua lea tala leaga e le o auauna uma na tofia e le Atua. E i ai lava le tagata valaauina e le Atua, aua a valaau e le Atua le tagata e le valaau ai sona poto. E valaau ua silafia e le Atua le loto o le tagata e gaua'i. A o le tala lea a Iakopo lea e tele ina faaliliu e tagata faapea o le faatuatua ma o e faigaluega, ae faitau lelei i ai, tusa o le manatu o Iakopo, fai mai Iakopo e pei o le tino ua oti ina ua alu ese le agaga, le tagata moni ina ua alu. Na taatia lea o le tino ua oti, fai mai Iakopo, faapena le tagata e faatuatua e leai se galuega. Faamalamalama lea Iakopo le mea lena le faatuatua ae leai se galuega. Fai mai Iakopo, ae fai atu le tagata ia maona ae te le avea i se meaai, ua leai se aoga o lou faatuatua, ua le fua. Ae fai atu foi le tagata ia mafanafana ae le avea i ai se ia mamoe po o se ofu, o maumau lava le taimi e tau ai o oe le tagata faatuatua. Leaga o tasi ia galuega a le faatuatua e tatau ona iloa e le tagata, agalelei ma alofa. A o lou ola, e le o faatamala le Atua, la e uu le aao taumatau o le Atua, le ola o le tagata. Mea na te ola fiafia ai i le Atua, faafetai i le Atua. Viia le Atua ona o lona agalelei. Mea foi na e taua a tatou o mai luma o le Atua, ia matua tatala lau faalogo, faalogo lelei, ma ia oo i lou loto le upu a le Atua. Amene. Amen. Leaga e fai mai le tala Tusi Paia o le upu lea sa i ai i le amataga, o le malamalama lea mai o le upu, o le malamalama e ola ai le tagata. Ae faalogo lelei i le upu a le Atua. Ola i le upu a le Atua. Amene. Amen. Sa ou talanoa i luga o le telefoni i se tasi o uso, ua fai atu lea, o le lalolagi, ua pei lava le tagata foi lele a sulu i le isi tagata e aumai se mea e manao ai, na ona maua mai lava galo loa tagata lena. Faapena foi le tele o tagata a alu i le Atua e manao i se mea, na ona maua mai lava, sola loa. Ae la ua leva ona silafia e le Atua e pei foi o Isaraelu. A sulu Isaraelu i le Atua e fia ola, e laveai e le Atua, ae na ona laveai lava, toe foi foi Isaraelu e fai le mea e le lelei i luma o le Atua. Ae o le mea tatau ona tatou i ai, gaua'i le Atua. Auauna i le Atua ma le loto faamaoni. Ona o lea te i ai le lalolagi lenei o le lalolagi o le tele o faaosoosoga ma faigata. O mafaufau lea, ua aumai e le Atua i lou loto se feau faapea, o le faavaega o le olaga auauna o le kerisiano. O mafaufau lava lea o faapea e mafai ona faavae lou olaga auauna i le Atua. Leaga fai mai Iesu, ai se faalogo i au upu. Amene. A. Na e te malamalama i fetalaiga na Iesu. Ai se faalogo i au upu ma faia e ia. O le a le mea lena? Lau faavae lou olaga. Avea lea o oe o le tagata lau faavae i luga o le papa lou fale. Amene. Aua o lou fale a oe a. A sau timuga sau tafega, ae pesi mai le fale e le pau, aisea, la e manaia le faavae, e papa. O toe manatua foi le tala e Iesu sa fai ia Peteru, o Peteru oe, ou te atiae lau ekalesia i luga o le, o lenei papa. Lona uiga o le papa na e atiae i luga le faavae o le auaunaga a le tagata, o Iesu. E matua lava leai lava sou malosi faaletonu oe pe a le faavaea lou olaga, lou olaga auauna. A le faavaea lona uiga ua pei lava na o le tagata ua faalogo ae le faia. Amene. A. Amen. Ae tago sue lau tusi le lua le Timoteo. 2 Timoteo e 2, e 1 ma le 2. Ia na taofi lava le ina ma tilotilo i ai se i fai atu le faamalosi mo tatou uma lava i lenei taeao. O tusi a Paulo ia Timoteo, o le mafuaaga ia o tusi e lua. O le faavaega o le olaga o le kerisiano, le olaga auauna o le kerisiano, ma le auaunaga a le kerisiano i totonu o taimi faigata. Manatua Timoteo na tusi ai Paulo ma faapea, ia iloa e oe le mea nei, o aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. E tatau foi la ona malamalama i ai tatou i lena mea. A e vaai atu ai i le olaga e pei ua ese le aluga na iloa lea, ua oo i aso faigata. A o aso nei lea e tautala ai ma fetalai Iesu faapea, a le faapuupuuina ia aso, aso nei, ailoga i ai se tagata e mafai ona faaolaina. E le o ni aso faigofie, o aso e toe o ese ai tagata i le upu o le faatuatua, o aso e fai ai lava e tagata lo latou poto e auauna i le Atua. Faaaoga e latou mea ua latou iloa e atiae ai, pei e faafoliga o la e fai le Atua, a o le mana o ia i ina ua latou ua le iloa, ua leai se mea. A o oe le tagata o le Atua, manaia le feau lea mo oe i le taeao lenei. Faavaega o le auaunaga a le kerisiano. Faavae ia mausali lou olaga i luma o le Atua. Ae auauna i le Atua, e te le o auauna i se lotu, la e te auauna i le Atua. Amene. Praise God. I le 2 Timoteo 1 ma le 2, o tusi na e lua, tusa o la e aumai e Timoteo, o lo o aumai pe momoli mai e tusi na se leo o poloaiga po o ni faatonuga e tatau ona fai. E faapena le olaga la e faavae, e ola, e ola i faatonuga ma poloaiga e aumai e le Atua i lona olaga. Ae vaai ai le mataupu e 3 ma le 4, i le fuaiupu e 3 ma le 4, se i vaai le 3 ma le 4 o le mataupu muamua. Ou te faafetai atu i le Atua, o le ou te auauna i ai ma le loto fuatia ifo ua mamā, pei ona maua mai a'u tupuga. Tusa maua mai i ona tupuaga, na maua mai i lona tinā ma le tinā o lona tinā. Na maua mai i tagata na tupu ae ai. Ou te faafetai atu i le Atua o le ou te auauna i ai ma le loto fuatia ifo ua mamā, pei ona maua mai a'u tupuga, ina ua ou manatua oe e lē aunoa i a'u faatoga i le pō ma le ao. O lo o ou faanaunau e feiloai ma oe, auā ua ou manatu i ou loimata, ina ia tumu ai a'u i le olioli. O lagona ia o le tagata la e faavae lelei lona olaga auauna i le Atua, e le faavaivai, e auauna ma le loto mamā, e auauna e savali i mea na aoaoina ai. O le tala a Paulo ia Timoteo, ua ou manatua oe e le aunoa i lau faatoga i le pō atoa ma le ao. O lo o ou faanaunau e feiloai ma oe, auā ua ou manatu i ou loimata, ina ia tumu ai a'u i le olioli. O le mea mo'i tatou te le iloa le taimi na tetea ai le mafutaga a Paulo ma Timoteo. Ae ta'u mai i upu ia a Paulo le mafanafana o le mafutaga ma Timoteo. E mausali le alofa e ta'u mai i loimata. E le iloa pe na uma loa na fetagisi, ona saisai lea o Paulo ma tetea ia. E le iloa e tatou. E i ai le manatu ina ua saisai faapagotā Paulo ma ave i Roma, na tetea ia ma Timoteo, e le i toe feiloai. Ae na avatu Paulo i Roma na nofo ai i lona lava fale mau totogi. A o pagotā uma na ave faatasi, na avatu a ave sa'o i le falepuipui. A o i le taimi lea na tusi ai, tusi lea ia Paulo, ona o le taimi lea na loka ai muamua ia, e loka i le fale e nofo ai, sa o atu tagata, talanoa i ai Paulo e uiga i le afioga a le Atua. Sa fai pea, lae na te lagona, o ia o le tagata auauna i le Atua, faasoa pea le feau. Ia ola le isi tagata mo le Alii. Peitai o le taimi lona lua na ave ai o ia i le falepuipui, na avatu loka i le potu pogisa malulu, ona iloa lea e Paulo, ua lata le taimi e oti ai. Na ia toe tusi loa lea e faamalosi ia Timoteo i le auaunaga a Timoteo i taimi o faigata. Manaia tele. Manaia lou i ai totonu o ni faigata, ae aumai le faamalosi o le tagata ia oe, ae faamalosi mai le Atua, o se mea matua oo i totonu o lou loto, ma faateleea lou fatu. Amene. E te lē fefe ai se isi, te lē faavaivai ai. I le 2 Timoteo mataupu e muamua faitau fuaiupu e 5, i le mafaufau o le tagata auauna i le Atua, e pei lava se mea la e pei lava se computer la e mau ai uma mea tatau ma le lelei ma le aoga. Ua ou manatua le faatuatua faamaoni ua ia te oe, sa muai ai ia Loi, o le tinā o lou tinā, atoa ma Eunike, lou tinā, o lau taofi, loo ia te oe foi lea. Fai mai Paulo o la ia Timoteo le faatuatua lea. O le tinā o Timoteo ma le tinā o lona tinā, na mafua ai ona oo le loto faatuatua i le tagata lea o Timoteo. O fafine ia, na muai feliuaina i talaiga a Paulo i totonu o le latou lava nuu. A o le manaia, fai mai o le tinā o Timoteo, ma le tinā o le tinā o Timoteo. Ae na oo ai foi ma aafia ai le olaga o Timoteo i le mea e tau o le faatuatua. O le a se mea o e maua mai ou matua? Talavou. Pe le o lena ea e faavae mai ai i ina lau auaunaga. Amene. A. Pe a e faalogo lelei i upu a matua ma e tago e fefulia'i ma e iloa ai le lelei, le faamaoni o le Atua, o le o lo o galue i o tatou loto. Pe o fai atu, o tagata nei na mua'i faaolaina i le talaiga a Paulo, o lo o matutua ia o le tinā o Timoteo ma le tinā o le tinā o Timoteo, a o laua foi ia na aafia ai le olaga o Timoteo i le mea e tau o le faatuatua. E le i faavaivai la Timoteo pei ia foliga ae vaavaai i a Paulo pei foliga ua tau vaivai Timoteo. A o lea lava e manatua e Paulo le faatuatua o Timoteo ona o le lona tinā ma le tinā o lona tinā. O luitau lea o le luitau lea o lo o taatia mai ai i i, e luitau ai totonu o tatou aiga ma i tatou uma lava. Aua le nānāina lou olaga faatuatua i totonu o lou aiga. O le uiga o le tala, aua ne i e oo i totonu o lou aiga, ona e ola lea pei o le tagata e leai se faatuatua. Amene. A. E iloa lou faatuatua i lau gaioiga, o au tala, o au mea e fai, o au upu, leaga le upu e fafaga ai le fanau. Amene. A. Sa, o le mea o le manulele, e fafaga i mea o fuga o laau. Na ii solo lava lea o le manulele ma felele ai solo. Ae leai lava ma se poto e maua ai, na o le puta ia o le manulele. E i ai tala la na Samoa fai mai o le tama a le tagata, tama le manu e fafaga i fuga o laau, a o le tama a le tagata e fafaga i upu ma tala. Mea na e ola ai le tamaitiiti e iloa savali, amene. A. E iloa tautala, e iloa tu. A o se alofa foi lea e faaalia i ai pe a e aoaoaia, aoai lelei lau fanau. Aoao i ala o le Alii. Faatuatua i le Alii o Iesu. Ia iloa e tagata uma o lou aiga lou faatuatua. Ia iloa e tagata uma o lou aiga lou ola mautinoa. Ia latou vaaia le alofa o Iesu i totonu o lou olaga. Ia latou vaaia le olioli o Iesu i totonu o lou olaga. Amene. Te iloa oe o tele ai se tagata e fiu ai tau faaata i totonu o latou aiga. E se a latou foliga. Amene. Leai ou te le o fai atu ia tatou a o se mea e lui ai tatou. Aua e i ai lagona faale-tagata faapea, pau a au ia ou te le fia ata. O se ua ia Keriso le tagata fou, ua mavae mea tuai ua faafouina mea uma. Afai se tagata sa le tautalatala, ua tautala, ua faagagana e le Atua, ua puna mai ai Afioga a le Atua i lona gutu. Amene. Ua iloa tautala faasoa atu le lelei o le Atua. Ua iloa e tagata le olioli la e tumu ai totonu o lona loto. Amene. Amen. O le taimi lea na falepuipui ai Paulo, i le taimi mulimuli, na ia iloa ai o le a oti o ia. E eseese la ma le taimi lea na ave muamua ai i falepuipui aua na avatu lava tuu ai i lona fale e mau totogi ai. A o le taimi lea na ave faalua ai na loka loa i le potu pogisa toe malulu, na iloa ai e Paulo ua lata taimi e alu ai. Ua lata mai lona oti. Ae aoaoina i tatou i lona olaga, e le i fefe, e le i palaai, e le i sola, e le i tuumuli. Aisea? O le tagata e faavae lelei lona olaga auauna. Sa matua faavae lelei, sa auauna ma le mautinoa, auauna ma le loto mama, ua na iloa le mea e finagalo ai le Atua i lona olaga. E faapena foi so o se tagata ua faapea ua i ai Iesu i lona olaga, e tatau ona faavae lelei lou olaga auauna. Amene. Tatau ona e le lava i lea mea o le toe lalo nei, faatoese taeao, toe amata, toe pau. Amene. Ae ua tatau ona e ola oe le tagata ua faavae lelei lou olaga auauna, ua e auauna fiafia i le Atua, ua tumu oe i le olioli mai le Atua, ua i ai lou olaga le alofa faale-Atua. E te alofa ai, e te amanaia ai le isi tagata, e te amanaia ai lau fanau, ou matua ma lou aiga. Hallelujah, praise God. O le mea lena na ala ai ona tusi Paulo faamalosi ia Timoteo. E le gata ina ia faavae lelei lona olaga auauna, ae ia avea lona, au, lana auaunaga o se auaunaga malosi i taimi o faigata. E te iloa i ana upu, o aso e gata ai, ia iloa e oe, ia iloa, ia iloa, o aso e gata ai, e oo mai aso faigata. O le a se mea e tupu i lou mafaufau pe afai e te iloa lou olaga i luma o le Atua, o lea ua e i ai i aso faigata, ae la e a pei e le mamafa iā oe? Pei a la e a, o le mea e tasi lea sa i ai, e leai se suiga, e leai se siitia i luga o lou olaga tuuina atu i le Atua. A faatalitali ai la Paulo i lona oti ina ia tusia ai tusi mo lana uo faapelepele o Timoteo. O ana tusi e pei a lai ave sona ia lava tali. I le 2 Timoteo e 2, muamua fuaiupu e 2, se i faitau ifo. Lau tusi lenei ia Timoteo lau atalii pele, ia ia te oe le alofa tunoa ma le alofa ma le manuia mai le Atua Tama atoa ma Keriso Iesu lo tatou Alii. O le manuia na e ta'u mai la, e ta'u i faapalagi o le peace, o le filemu. Fai mai ia ia te oe le alofa tunoa, o le alofa faale-Atua ma le alofa, lona uiga ia mausali i totonu o lou loto, fai ma ou olaga le alofa ma le manuia mai le Atua Tama atoa ma Keriso Iesu lo tatou Alii. O le mea moni e le vaivai lau auaunaga. E le vaivai le auaunaga a tagata kerisiano i taimi faigata, pe a ia te ia le alofa tunoa o le Atua. Le alofa ma le filemu o le Atua, le Tama atoa ma Iesu Keriso lo tatou Alii. O le alofa o le Atua ma le alofa lea sa sau ai Iesu, o le alofa na e faavae ai lou olaga ia malosi lau auaunaga. Amene. Ia avea ma faavae o lau auaunaga i luma o le Atua. E tatau ona tatou faalagolago atoatoa i le Atua. Tuu atoa i ai. Leaga e i ai isi faamatalaga lea ua leva ona fepasia'i solo i o tatou putalima. O mea tatou te le mafaia, na tuu loa lea i le Atua. Leai, o lau tala i tatou aiga, tuu i le Atua mea uma. Mea faigofie ma mea faigata, tuu i le Atua. Leaga o luma o le Atua, pe a tatou iloa le Atua, na iloa lea, tatou te le mafaia se mea, leai se mea o ia te i tatou, e leai lava ma se mea e mafaia e le tagata. E tatau ona tatou faalagolago atoatoa i le Atua i mea uma lava. O le alofa tunoa ma le filemu o le Atua e faamalosia ai lo tatou vaivai. Fai mai le aposetolo i lana tusi e lua, 2 Korinito 12, fuaiupu e 7 e oo i le 12, ina ne i faamaualuga au i le silisili ese o mea na faaali mai. Lona uiga tasi lena mea e malepe ai le auaunaga tagata, faamaualuga. Fai mai ina ne i faamaualuga au, e faamaualuga loa le tagata, solo le faavae o lana auaunaga. Ae sa tatalo faatasi i le Atua, fai mai ua tui ia e Satani, ua aumai e Satani ia te ia le mea ta pei foliga, o le a faamaualuga o ia. I le tele o mea ua foai mai e le Atua ma faaali e le Atua ia te ia, na ia tatalo faatolu i le Atua, Ae fai mai le tali, o lou nei alofa tunoa. Haleluia. Ua lava lea fesoasoani ia te oe. O le a ai agelu tau faaleaga ma tau faasese ma tau fai faatoilalo oe. Tatou te le tau ma tagata. Pei ona fai mai Tusi Paia tatou te tau ma tiapolo ma ana galuega ma agaga leaga. Ae ua lava le alofa tunoa o le Atua. A oo ona e ofu i le alofa na le alofa tunoa o le Atua. E te le faafesili ifo ai ia oe pe po ua malosi ia. E te lagona. E te lagona le mafuta mai o le Atua i lou olaga. E te lagona le faamalosi mai o le Atua ia oe. Amene. Faatolu ona tatalo i le Atua. Ke iloa ana se tagata e le faavaea lona olaga auauna i le Atua, e le tatalo. Ua so se mea a mea na le tuu o lou olaga i le Atua. O a mea fatai ai ma oe tuu i le Atua. Leaga o le Atua e pulea lou olaga. Amene. O ia e faamalosia lou olaga. Fai mai le tala a Paulo, o lea ou te fiafia ai i mea e vaivai ai, o le faaleaga mai, o malaia, o le agatele mai, o le atuatuvale ona o Keriso, auā pe a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. O a mea fai mai tagata ia oe, e pei lava ua e le tali atu pei o le tagata vaivai, o le uiga lena o le tala a Paulo, fai mai afai e mafai e ia ona avea o ia o le tagata ua vaivai, ona maua lea o lona malosi mai le Atua. Aleluia. A tatou vaivai e tatou faataga le Atua, na te faatumu i tatou i lona malosi, i lona mana, ona sili atu lea ona tatou malolosi. Nai lo mea tatou te faia e tatou i lo tatou lava malosi. Pe iloa a le malosi o le Atua i taimi te vaivai. Amene. E alu alu ae le lava. E alu alu ana te ia ua e faapea, mofumofo a la ua na e le o mai. Se i salu le fale. E o mai e fai ae se galuega lea. Ae afai e te auauna i le alofa tunoa le Atua, ua faavae ai le auaunaga a tagata kerisiano, e te le iloa le mea e tau o le vaivai. Ua e le iloa se pela. E mamā foi lou loto, e te auauna ai. Leaga la e a te auauna la e te iloa atu le Atua. La e te iloa atu le taunuuga. O la e te iloa le taui. Amene. E leai se isi auauna fua. A o te ofo se tagata e auauna na te le iloa le taui. Te iloa le taui, o le ola e faavavau saunia e le Atua mo tatou. E tatau la ona atoatoa ona tatou faalagolago i le Atua pe a oo mai mea e faalavelave ia i tatou. Auā e i ai lava mea e faalavelave e tou te le o auauna i le lagi, o lea tatou te auauna i le lalolagi. Amene. Ae afai e faavae lelei lau auaunaga i le lalolagi, 100% o oe o le tagata e fiafia i ai le Atua. Auā foi e manumalo lau auaunaga i le lalolagi lea e te i ai. Amene. Na o le mana lava o le Atua e mafai ona faamalosia i tatou mo ia. Na o ia foi e mafai ona fesoasoani ia te i tatou e faia pea le galuega seia oo i le iuga, pe seia oo i le taunuuga. Te iloa oe fai mai tala a Tusi Paia, amuia e oti oti o i le Alii. Ua latou malōlō i a latou galuega tiga, o a latou galuega foi. Mai e ola au galuega, la e mulimuli atu, amene, a. La e mulimuli ia oe. Ae tago la e fai, faatonutonu lou loto i le upu a le Atua ma e galue fiafia mo le Atua. O lau auaunaga na ua faavae lelei, e le mafai ona lepetia e se isi. E le mafai ona lepetia e le tiapolo. 2 Timoteo 2, vaai fuaiupu muamua faamolemole. O oe lau atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o loo ia Keriso Iesu. E mafai foi ona fai ia te oe le tinā, le teine, le fafine, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o loo ia Keriso Iesu. O le fesili e faapefea ona faamalosia se tasi i le alofa tunoa? Faapefea ona faamalosia oe i le alofa tunoa? O le alofa tunoa e tusa o se faamanuiaga sa le tatau pe le talafeagai ona maua e tagata. Sa le tatau ona tatou maua. Ae fai mai le Efeso e 2 fuaiupu e 8 ma le 9. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua, e le ona o galuega ina ne i mitamita se tasi. O lea la e lagolago e le mau lea, le tala lea faatoa ou fai atu ai ananei. O le alofa tunoa e le o se mea, o se mea sa le tatau ona tatou maua. Auā lea fai mai o le alofa tunoa o le Atua ua faaolaina ai tatou, e le o galuega ne i mitamita se tasi. O lona uiga, e pei ona faaolaina i tatou i le alofa tunoa, e tatau foi ona tatou ola ai, ola ai le alofa tunoa. Te iloa ua e fanau mai le Atua e ou le alofa tunoa, ua fanau mai e le alofa, le alofa. Ae le o se mea te i au pipii i lou olaga, o se mea te tauivi ai. Ina ia avea oe ma alofa tunoa, e te ola i le alofa tunoa, na e fanau mai le alofa tunoa, ola i le alofa tunoa, faamalosia oe i le alofa tunoa, o loo ia Keriso Iesu. O le alofa tunoa o Iesu, na sau ma le alofa tunoa. O le alofa e le mafaatusalia. O le alofa e aunoa ma se mafuaaga na alofa ai. O le alofa na e moomia e faamalosia ai le olaga o le tagata auauna i le Atua. Aisea e faamalosia i le alofa tunoa? Leaga o lea ua tatou ola i taimi faigata. Na o le pau lava lea o le tagata e mafai ona alu ai i totonu o le faigata, o le tagata ua ola i le alofa tunoa o le Atua. Tagata ua alofa i le Atua i le alofa na alofa mai ai le Atua. E le suia na faaiuga, na te le tuua i lalo o le Atua, na te tuua le Atua i luga i taimi uma. E pito i luga o lona olaga le Atua. O le ou le alofa tunoa. O le alofa tunoa le Atua e le iloa solomuli, e le iloa vaivai i taimi o faigata. Ia tatou iloa le mea nei e le solosolo lelei pea taimi uma, e i ai taimi faigata o le olaga. Ae tatau lava i le kerisiano ona auauna i le Atua i le alofa tunoa. E le na o le Atua e faaali i ai lou alofa tunoa. Leai a e faapea e te alofa i le Atua e te ita i lou uso, o fai oe ma pepelo. Amene. O lea tatou te talanoa i le faavaega o le auaunaga a tagata kerisiano. I le 2 Timoteo e 4 fuaiupu e 5 ma le 8, a o oe, ia e faautauta i mea uma lava, ia e onosai i mea e tiga ai, ia e fai le galuega a le folafola le talalelei, ia e matua faaiuina lou faiva. Na ou fai atu le amataga o le tusi a Paulo, o loo faaleo mai ai totonu e foliga o ni poloaiga, o ni faatonuga e fanau mai totonu o le mea e tau o le alofa moni. A o oe, ia e faautauta i mea uma. A o oe, oe na te saofai mai, o au foi, tatou uma, Ia faautauta i mea uma lava, onosai i mea e tiga ai, ia e fai le galuega le folafola le talalelei, ia e matuā faaiuina lau faiva. Ae galue ma e auauna i le alofa tunoa o le Atua, e te oo ai i le iuga, e te faaiua lava. Amene. Praise God. E le o se auaunaga e alualu tuu, e le o se auaunaga e alualu ae le lava, faapea lea ua lava lea. Leai. E faaauau pea, auā a i ai le alofa tunoa o le Atua i totonu o lou olaga, e te lagona le vaivai ae sili atu ona e lagona le faamalosi. Faamalosi, fai mai e faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Iesu. Le alofa e le i vaivai ai Iesu, e le i solomuli, e ui ana vaai atu i fao o le tao, o le satauro, ae na alu ai tautau ai ina. Faafefe pe ana o se isi o tatou, ae fai se mea faapena. E laulogo uma le lalolagi o valaau atu, e leai sau agasala. La e mea la fai ai fua ao. A o le alofa na ia tauvave, le mamafa, le agasala le lalolagi. Fai mai upu o le tamaloa o Paulo ia Timoteo, auā o au, ua faamanuiaina nei lou tautu, ua lata ona po ou te alu ai, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi le upu o le faatuatua, o lenei, ua teuina mo au le fale o le amiotonu, e foaina mai ia te au i lea lava aso, o le Alii e faamasino amiotonu, e le gata foi ia te au, a o i latou uma lava o e fiafia i lona faaali mai. Masani no matamata i oti. Mo le mau, mo le mau a lea te ua faapea. Ia, ua e tau tau o lelei, ua iu ia te o upu a ia upu a Paulo. Le tagata sa ola i le alofa tunoa o le Atua, sa auauna i le Atua, i se auaunaga sa lelei ona faavae, malosi i faavaega o lona ola auauna. E le i fefe le oti na iloa lelei a, la ave ia fasioti. Ae fai mai ua ou tau le taua lelei. Ua iu ia te au le tausinioga. Ua ou taofi le upu o le faatuatua. Ua teuina mo au le pale o le amiotonu e foaina mai ia te au i lea lava aso o le Alii, le faamasino amiotonu. E le gata ia te au, a o i latou uma o e fiafia i lona faaali mai. Faapefea mai lou olaga auauna. O lelei ona faavae. Te ofo, pe afai si tamai mea e solomuli. Si tamai mea e tifa. O lau tatalo aua ne i tupu ia i latou. Te iloa oe, fai mai tala le tusi a Eperu, ma ia vaavaai atu ia Iesu, o le na te taitaiina, ma le na te faaatoatoaina le faatuatua. E matuai ou le popole lava i tala a tagata, pe a ou loa o lo o mulimuli e tusa ma le mea e finagalo ai le Atua. Te le popole lava. Afai foi tala a tagata ia e iloa ai upu ia o e tagata ona o le Alii o Iesu. Mea na e ala ai ona e le popole. Popole i le Atua, leaga e fasioti e le Atua le tino ma le agaga. Ae fai mai ia tala a Iesu i lona uso, o mai o te faailoa ia outou le auauna i ai, matatau i ai. Auā le tagata e mafai ona fasiotia le tino ae le mafai ona fasiotia le agaga. A o le Atua e oti ai le agaga, e oti ai foi ma le tino. E oti ai le tino, oti ai ma le agaga i kena. Auā o au nei ua faamaninoina nei lou toto. Ua lata ona po ou te alu ai. E le o fai mai tala a Paulo ua lata ona po ou te oti ai. A tele lava o tagata feoti i nei aso e fai tagata ola molimau ma fai mai, talosia ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Iloa e ola i se auaunaga e faavae lelei, o le mea lea e te tautala ai, ua lata ona pulutalu ai. Ua ou taofi le upu o le faatuatua ua teuina mo au le pale o le amiotonu. Aleluia! Praise God! O le aso o le Alii e aumai ai e le Alii le pale lena, o ia o le faamasino amiotonu, na te aumaia ia te oe pe a lelei ona faavae lau auaunaga. Mai Paulo e le gata ia te au, a o i latou uma lava, talosia ia e tumu ai ia tatou uma lea auauna i totonu o taita, fiafia i le faaali mai o le Alii. E le misi lou pale. Ua faalogologo le lauga a le isi faifeau fai mai, a misi ia oe le ola e faavavau, e le mafai ona misi ia oe le isi mea na ou te le tau atua ia oe. A ua pue lou mafaufau le mea na e le o taua mai o le oti e faavavau po o le malaia, po o se oli foi. Fai mai Kolose e 2 fuaiupu e 6 ma le 7. O lenei, faapei ona outou talia o le Alii Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia. Savavali ai, faalagolago i ai, talitonu atoatoa i ai, talitonu i le malosi o lona mana, ae aua ne i tatou taumafai e ola mo Iesu ia tatou lava faiga ma lo tatou lava malosi faale-tagata. Talia ma faaaoga le mana o le Alii o Iesu. Talofa e i le aposetolo nuu ese, i lana tala, auā tatou te le tau ma tagata ae fai mai lana tala, le auso ia loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. E le mafai e lou lava malosi. E le mafai e se malosi o se faifeau. Na valaauina foi e le Atua le faifeau e tau atu le malosi o le mana o le Atua. Afai o Keriso lo tatou malosi, o le a tatou saoloto mai pulega ma poloaiga uma lava faale-tagata. E ala ona vaivai, ona e te alu i le Atua, toe falo foi oe i poloaiga a tagata. O poloaiga a tagata sa faavae ai le latou tapuaiga i le Atua. Fai mai le Atua, ua tapuai fua mai lenei nuu ia te au, i lo latou fai ma mataupu poloaiga a tagata. E oo mai nei taimi, a o se tagata e te nofo lelei ma e matamata i mea o faigalotu ma sauniga o lotu, ma e matau, o la e fai ai luga o poloaiga a tagata. 2 Timoteo 2 fuaiupu e 2, o mea foi na e faalogologo mai ai ia te au, i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafaia ona aoao atu i nisi. Ua e vaai ese le manaia o se ekalesia, ae i ai tagata faamaoni. Fai mai Paulo, Timoteo, vaai i tagata faamaoni, te tago e tuu i ai mea ia na e faalogo i ai molimau o tagata e uiga ia te au. Aisea, leaga foi a aoaoina tagata, a tagata faamaoni isi tagata, e iu lava foi ina faamaoni. Afai e tumau ona mulimuli tagata o le Ekalesia i lea fautuaga, o le a faateleina foi le fua o le tomai e faatautaia ai olaga o tagata. A aoao e le isi tagata le isi tagata, e le tau alu i le faleaoga. Amene. Amen. E le tau totogi se 3,000 e alu ai i aoga i le Aoga Tusi Paia. Leai. E aoao lana a faamaoni loto o tagata le i totonu o le mafutaga, ave i ai le mea i le avanoa e mafai ona aoao atu e ia le isi tagata, ona aoao lava lea faapena. Ona faateleina lea o le fua o le tomai e faatautaia ai olaga o tagata, e tusa o ni tagata talitonu ua aoaoina lelei, latou te aoaoina atu foi i isi tagata. Ae te iloa le tele o isi galuega, e vaivai lava le isi tagata ona sese o mea la e musumusu ai le isi tagata. Amene. A se mea lelei lea ua tatou faalogo i ai. Fai o mea uma na faalogo ai au, Timoteo, i molimau o tagata, ia e tuuina atu i tagata faamaoni, o e mafai ona latou aoao atu i nisi. Tagata o la e aoao ma le loto faamaoni, e le aiu, e le selfish lona olaga, e le manao na o ia lava na te iloa, ae aoao atu ma le loto faamaoni, ina ia faatofutofusia ia tutusa tagata uma, ina ia faamaoni tagata uma, ina ia faavaeina auaunaga tagata uma, ina ia auauna tagata ma le malosi i taimi o faigata. E manaomia le faaaupegaina o e ua fai ma soo. E manaomia le pasi atu o le tatou ola faatuatua i isi tagata i totonu o le aiga o le Atua. Ae vaai toe tepa i tua fai mai tala a Paulo, o le faatuatua lea ia Timoteo, o le faatuatua sa ia Loi le tina o lona tina, ma Eunike le lona tina, tina o Timoteo. Ae le maumau, na pasi, na pasi, na faatuatua ai foi Timoteo, o le tagata faamaoni na ia aoao atu foi i isi tagata. O le tatou galuega e le mafai ona uma, seiloga ua mafaia e tagata faatuatua fou, po o isi tagata i totonu o le mafutaga, ona aoaoina i latou e avea ma soo. Se mea manaia, e tutusa uma o loto, alolofa uma i le Atua, fiafia uma i le Alii o Iesu. Aua e te fiu e taufaali sou lelei. Fai mai Iesu e leai se tagata e lelei. Amene. Fai mai Iesu e leai se isi e lelei. Na toatasi lava na o le Atua. Se i lagolago atu lau mau lea i pe a vave lau sue ae lea la uma. Le ua faaiu le iuga. Efeso e 4. E a fai atu ai ia aoao atu tagata faamaoni aoaoa isi tagata. Ia malolosi ma matutua ma faamaoni foi. Ua maua lau tusi i le Efeso na e 4 fai 23 ia ina ia faatuatuaina ai le au paia, latou te fai ai le galuega auauna, ia atinae ai le tino o Keriso, seia tatou oo atu i tatou uma lava, ma le loto gatasi i le faatuatua ma le iloa lelei o le alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o Keriso. I galuega a le Atua, te le taumafai e te matua na oe. O le mea na na faameaalofa mai ai e le Atua, tagata i totonu o le Ekalesia, ma tuu i ai meaalofa, ina ia faatoatoaina ai le au paia. Latou te fai ai le galuega auauna, galuega auauna, ia atiae ai le tino o le Alii o Keriso, seia tatou oo atu i tatou uma lava, aua ne i ai se tagata e vaivai i totonu o le tino o Keriso. Amene. E le i ai tagata vaivai. Le iloa e tiga tataliga pe a faalogo tala a se isi tagata, ai se tagata faapea e taua ane i nei o faigaluega. A ua galo ai e le o faia le tatou galuega e tatau ona fai, ina ia faia le galuega a le au paia. Amene. Amen. Hallelujah, praise God. Fai le galuega e tatau ona tatou faia. Ae vai atu e vaivai tagata, talanoa i ai le alofa tunoa o le Atua, le auaunaga ua uma ona faavae faalelei. Amene. Hallelujah. Ina ia malosi foi tagata na e pei o oe, ona fiafia lea o le Atua, ma faaatoatoaina ai le tino o le Alii o Keriso Iesu. Ina ia tatou oo uma atu lava ma le loto gatasi i le faatuatua ma le iloa lelei o le alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o Keriso. E le fua le sina o le ulu, e le fua ma ua umi lava le ava, ae fua e tatau ma le tumu o Keriso. E fua i le tumu o le Alii o Keriso Iesu. Ua tuuina mai e le Atua ia i tatou o ona tagata e tauavea se matafaioi tele e fai ai tagata uma ma ona soo. Fai ai tagata uma mo so. A faalogo mai tatou aiga, talavou, faaaoga lou olaga o i ai le avanoa. Ta'u Iesu i le isi, ta'u atu ina ua e ola iā Iesu. Amene. Ua e olioli i le Alii o Iesu. Na te le i faia se mea leaga i lou olaga, a o ia na na faamagalo a tatou amio leaga. Amene. Ma agasala faasaoloto i tatou, ina ia avea oe ma molimau mo ia i nisi foi tagata. I le Mataio na e 28 48 e 20 fai mai, ona maliu ane ai lea o Iesu, ua fetalai atu ia te i latou, ona soo leia, ua faapea atu, ua tuuina mai ia te a'u le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi, o lenei, ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tamā, ma le Atalii, ma le Agaga Paia, ia outou aoao atu ia te i latou, ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou, faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Amene. Te iloa ia ia Iesu ia oe Iesu. Ia ou te le iloa la po o a ni au tala po o fai sau tala ia Iesu. Ia po o fai lava sau tala sese foi a la e ai ia Iesu. E i ai lava Iesu ia tatou i aso uma. E oo ai i le gataaga o le lalolagi, faaiu loa i le upuna. Amene. O ia le fesoasoani ia tatou. I le 2 Timoteo e 2 fuaiupu e 3 e oo i le 7, o lenei ia e onosa'i i mea e tiga ai. Faapei o se tagata tau e lelei ia Iesu Keriso. E leai se tau i le taua, na te faalavelavea e ia ia te ia i mea o lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma Tulafono. O le galue i fanua, e tatau ona mua'i maua e ia le fua. Ia e mafaufau i mea ou te fai atuna, ona foaina atu ai lea e le Alii ia te oe le loto matala i mea uma. A o tatou galulue la mo le Atua, manaia mea lea na ou fai atu ai. Leaga o le amataga mai o le mea lea na faitaua mai, a o oe ia e onosa'i i mea e tiga ai. Te iloa e oo lava i lau tu atu i luma i e te tiga. Ae vaai atu le isi tagata e le paleni ma lau vaai e te tiga. Amen. A e galue ma e auauna lauga le upu a le Atua ma aoao le upu a le Atua, e mafai ona tiga oe. Leaga e taimi o la e te aoao ai le upu a le Atua, i le taimi lava lena, e fetaiai ai foi tatou ma mea tiga. Amene. E te vaai atu i tagata e tiga ai, e faalavelave ai. A manaia o le tala a Paulo, a o oe ia e onosa'i i mea e tiga ai. So se mea e faalogo e tiga, o ono. O ono. Tatau ona tatou tumau ma tatou mauaa onosa'i i mea e tiga ai. Ua faaaogaina faamanino e Paulo le ata o le mauaa o tatou tagata ia Keriso, e pei o le laau. E maua mai e laau a latou meaai mai i le eleele e ala i o latou aa, la e solo agai lalo i le eleele, ma maua mai ai lo latou malosi e mauaa ai. E fiu ai e tauvage le laau e le pau. E faapea foi i tatou, tatou te maua lo tatou malosi. Maua le malosi o lo tatou ola, e maua mai le Alii o Keriso Iesu. O ia lea e mau agai ai o tatou aa, e maua mai ai lo tatou malosi. Tatou mauaa, auā mauaa, e te le pau, e te le tuu i lalo. E le tauvaleaina oe, pe tauvalea le suafa o Iesu mo oe. O le tele o lo tatou malosi e maua mai ia te ia. A tele o tatou malosi e maua mai i le Atua, le maua mai ia Keriso Iesu, o le itiiti foi lea o le faavaleaina o i tatou e i latou, o e talapepelo. Tasi lava lea mea lea na pei e atugalu ai Iesu, ia outou ne i faaseseina outou e se tasi. E i ai tagata e faapea mai, o lo o ia te i latou le tali o le olaga. Leai, o lo o taauauna i le o i ai le tali o le olaga. O Iesu. O lo o i ai le tali atoa o le olaga. Ae mafai ona e iloa pe afai e te mauaa ia te ia. E le pepeloa ai oe e se isi tagata. Ke le tosina gofie. Fai mai Iesu, e se manaia upu nei. A fai mai se isi au e lai la, aua e te alu i ai. Fai mai o lai o aua e te alu i ai. O lai ai ai i ia tātou. Amen. Po o fea lava e alu ai tagata o le mea e tasi, pe a le iloa ola mo le Alii, pe a le iloa faavae lana auaunaga i le Atua, o ia o tagata kerisiano, pe a le iloa faavae lana auauna faakerisiano i taimi o faigata. Faaaoga foi e Paulo tagata fitafita, o e taaalo, ma fai faatoaga, ia po o tagata galulue i le eleele, e faatusatusa i ai tatou, o i latou ia e tatau ona pulea lelei o latou tagata, ma tuu atu atoa o latou ola e tauivi ia maua le taui o lo o latou manaomia. Te iloa so o se tagata galue a, la e tilotilo i le taui na te manaomia. Le taui lea na ta'u mai e faigaluega ia oe e te manaomia le taui lena. Mafua ai ona e galue faamaoni, ma e galue malosi, e siisii ai i luga lou tulaga. Ona o oe le tagata la e galue ma le faamaoni. Ia avea tatou fitafita taulelei a le Alii o Iesu, ia tatou lafoai le ola naunau ia saogalemu i le lalolagi. E te le saogalemu i le lalolagi. Aua e te fiafia i le lalolagi, aua e te manao i le lalolagi, po o mea o i ai le lalolagi. Aua ne i ia te tatou le naunau atu i mea a le lalolagi, ma ia tumau o tatou uiga ma ia tatou mataalia, ma ia tatou mulimuli ma le usiusitai i pulega ua faatonuina ai tatou, e tusa ma le manao o le na filifili ai tatou e fai ma tagata tau. A e tu e te lauga i le filifilia o le faifeau. Amene. Mea e fia lauga ona ua filifili oe e le Alii o Iesu. Amen. Praise God. Ia avea foi tatou ia pei o tagata tausinio i taaloga, e tatau ona tatou matuā kolegi malosi. E le faapea foi a kiki le polo ae sela. Amen. Kolegi malosi. Taalo le 80 minute, o le mea lena e tau e le tagata taalo. Ma mulimuli ia tusa ma tulafono, a ia faapaleina i tatou. Te iloa e alaga faapena ne tagata kole taalo. Ia malo. Ae vaai nei a taalo ni au se faiga ua lele au la faiga na avatu le au faatu i vai lalo foi po le uluaga i lalo i vai i vao kuli. E vai aku au kan ka ko i o ma wa ta te manava pe ko e hoki ka misi. Mafua mai la, faiga. Ai a mea o se tagata e te iloa e faapaleina oe. Hallelujah. Praise God. Ia avea foi tatou ia pei o tagata e galue fanua. E tatau ona tatou matuā galulue malosi ma faatalitali ma le onosai i le taimi e sau ai le seleselega. A le faatoaga, e tagata galue faatoaga, e faatalitali ma le onosai, e faamama, e i ai le galuega na te faia le va lena, e faamama le faatoaga, e teuteu, faatalitali ma le onosai. Peitai tatou te tumau ma savavali pea, e ui ina tigaina, ae ona o le mafaufau i le manumalo, te iloa ae tigaina, mafaufau i le manumalo. Ae ona o le mafaufau i le manumalo, o le iloa atu o le taui. Mea ia lea la ua tau atu ai ia oe, mea ia e tolu. Mafaufau i le manumalo, vaai ou mata i le taui. Ma le faamoemoe i le seleselega. E le mafai ai ona e faavaivai, e te alu pea i luma, e te auauna pea ina ia maua le mea o lo o e manao ai. Afai e te i ua e alu i Seoli, o le mea lena na e manao ai. Na e manao i Seoli a o e vivii ai i le Alii ma tuu lou olaga i le Atua. E tele nisi tagata o faapea e gau tagata i le lotu. E te le gau, atonu e te gau i le lotu, ae te le gau pe a tuu lou ola i le Atua. Na faaiu atu le tala. O le a tatou iloa i ina pe a tatou oo atu i ina. O le a tatou iloa i ina le matua taua ma le aoga o lo tatou tigaina pe a tatou tauivia lo tatou ai e viia ai le Atua. O le manumaloina lea o se agaga moni. Manumaloina se tagata mo Keriso. Ma o le a i ai se aso tatou te nonofo faatasi ai ma lo tatou Alii i le ola i fafo. Aleluia. O le faamoemoe lena. Faavae lelei lau auaunaga i le Atua. Pe timu, pe la, galue pea. Po o a faigata, galue pea. Pe tu mai le oti o tatou luma, galue pea. Aleluia. Faafetai i le Atua. Te faalototele ia oe o lo tatou i ai i taimi faigata. Aua e te valaai, aua e te fefe. O le Atua na faia i tatou. E leai foi se isi e faatusaina i ai le Atua. O le Atua o lo tatou malosi, o lo tatou malu. Tau faalogologo i news. Feoti tagata i le faamai. Ae pe te i ou taliga lau faalogo atu o tagata e feoti. Tagata ua uma ona fai Twitter i. Te iloa, faamalosi lou loto, faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua, aua te fefe. Te iloa tagata e faavae lelei lana auaunaga i le Atua. Ma auauna i le Atua i taimi faigata, e le fefe. E le fefe. Fai mai tala a le Atua ia Isaia, ou te le i fai atu ea ia te oe aua te fefe. Leaga o le taimi e fefe ai tagata e tepa solo ai ona mata. Fai mai le Atua ia Isaia, aua te fetepatepa ai. Aua o au ou te ia te oe. Ou te laveai ia te oe. O lea foi faamalosi le tatou aiga nei. Aua te fefe. Fai le amio lelei, fai le amio tonu. Tasi lena mau a Mika e ese manaia le mafaufau. Naunau le alofa, fai le amio tonu, naunau le alofa, feoai ma le Atua, ma le loto e faamaualalo. Tatou amataina le tausaga fou i le feau nei, faavae lelei lau auaunaga i le Atua. Lua, o le auaunaga a le Kerisiano i taimi o faigata. Olu, o faalogologo i le oti. Na molimau ai se isi fafine na oti lona nephew i le mea foi lea na lavea i o Starkist. Faitau e le fafine na le Salamo 121. Aua le Salamo na e fai mai e le taia oe le masina i le ao, i le po, po o le la i le ao po o le masina i le po. E le o le o Ieova i lou fafo ma lou fale e oo i le faavavau. A ua pei faasea fafine, fai mai foi le Atua e leoleo. I le ufafa ma le ulufale a lea ua oti. Pe iloa e leai se isi na te iloa le finagalo o le Atua. E le tuuaia foi le tele o oti uma i le Atua. Amene. Amen. Aua ne i pelogia i tatou. O le mafaufau o le tagata o le mafaufau lata mai, gata mai, vaivai. Ae faavae faalelei lau auaunaga i le Atua. E tele o auauna ai se isi lava tagata. Auauna faamaoni i taimi o faigata. E te le sola. Lea ua tatou savalia lenei tausaga. E iloa pe pe tatou te oo i le iuga pe leai. A o le iuga o mea uma o le afio mai o lo tatou Faaola, lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Aleluia.